Bonzour zot tou, zordi nou pe koz lor zenn e priyer. Se enn topik ki bien, bien ser a mwa. Mo bien pasione avek sa topik la e mo anvi partaz avek zot mo lexperyans e seki mwa mo konpran par sa. Mo pa pou rant dan bann detay osi kouma nou bizin konport nou kan nou pe zene, parski Zezi inn dir klerman dan Matie ki kan to pe zene, pa fer enn figir tris, pa pegn to seve, al an piblik kouma bann Farizien, me konport twa bien, pegn to seve, met parfin lor twa, etsetera. Donk nou deza kone kouma nou bizin konport nou kan nou pe zene. E ki vedir lezenn? Lezenn, se kan nou aret manze pou enn peryod, pou nou kapav imilie nou lekor, pou fer nou lespri vinn pli for, pli sharp, pli egize pou tann lavwa Bondie. Li enn form de sakrifis. Parski dan Labib dir nou koumsa, dan Matie sapit 26, verse 41, li dir koumsa, "La chair est faible, mais l'esprit est disposé." Setadir lespri, li pa dormi, li pa manze, toultan li konstaman la, 24 lor 24, e li kominike avek Die. Parski Bondie, li enn espri, rapel. Donk, kan li kominike, li pa koz direkteman avek nou panse oubien nou lekor, li kominik avan avek nou lespri. Nou lespri kominik sa ek nou lam, kot ena tou nou bann santiman, nou bann lemosion, nou panse, nou volonte, tousala trouv dan lam. Lerla lam, li kominik sa avek nou lekor. Donk, pou kominik ek Bondie, nou bizin an espri e lespri la kontakte, li an kominikasion avek li. Pou fer sa, parfwa laser li kapav rant ladan, li fer bann blokaz. Par exanp, dan ou laser, ou kapav ena koler, ou kapav ena dekourazman, ou kapav ena fatig, tousala li trouv dan laser. Mo pa pe dir li move, hein, nou bizin nou laser, parski nou laser li kouma enn lanvlop, enn lanvlop ki kontenir, dan lanvlop la, ena lespri, ena lam, li kouma dir enn baggage, enn bagaz, dan ki nou met bann zafer ladan. Donk, laser la, li inportan. Sa mo spiritiel la, li sorti di mo spirit, spiritiel. Donk, pou kominike avek Bondie, nou bizin nou let spiritiel koz avek li. Alor, li inportan, aster kan nou pe zene, ki nou pa pran sa kouma enn koutim, kouma lemond pe zene. Nou, nou zenn li dapre Labib, li pa dapre lemond. Donk, nou pa kapav zene apre pa priye. Parski enn zenn san lapriyer, li initil. Li kouma dir ou'nn zis sanz ou dayet pou enn tipe letan. Plito ou priye kanmem enn ti moman, ki ou zene pandan de trwa zour e ki ou pa priye. Li anile. Parski sa, apel sa zenn e priyer, pa zis zenn. Ena tou kalite zenn, biensir, sa dimoun kapav swazir zenn Daniel pandan 21 zour. Li inportan ki dimoun kone osi ki kan Daniel ti zene, li pa ti met nanye ki plezan a so labous, li dir, setadir divin ou tou lezot zafer ki fer li plezir a so labous. Par exanp, deser, bann zafer koumsa, li vreman imilie so lekor. E Daniel osi, li ti manz zis frwi e legim, setadir probableman li pa ti manz diri, lafarinn, dile. Biensir, sa li depann lor dimoun ki kantite ou anvi strik, ki kantite ou anvi priv ou pou Bondie. Sa li enn desizion personel, mo pe zis atir nou latansion lor la. Ena bann dimoun fer bann zenn 40 zour, parey kouma Zezi ti fer avan li swazir bann apot. E dimoun ankor pe fer zenn 40 zour zordi. Li tre inportan si zot desid pou fer enn zenn 40 zour avek zis delo, kan zot kas zot zenn, zot fer li tre lantman. Pa manz enn gro burger apre 40 zour zenn, parski li kapav ena bann lefe katastrofik lor lekor, ou kapav, kouma li sorti, rant an ou koumsa, ou revomi li. Alor, li inportan kas sa zenn la dousman, dousman avek bann salad, deziem zour zi, trwaziem zour lantman kas sa zenn la, pou lekor la abitie. Sa bann kalite zenn 40 zour la, li ena enn bel pwisans. Ena boukou dimoun dir zot trouv bann anz avek zot lizie natirel, bann paster ki fer bann gran krizad, zot trouv bann gran mirak. Ena enn personn ki apel Mahesh Chavda. Mo ti lir enn liv pou li resaman. Li dir Bondie ti dir li fer bann gran krwizad dan Taiwan, dan Lasinn, kot bann dimoun laba ti pe, alepok, 20 an de sela, dimoun ti pe konverti enn de dimoun par mwa oubien par an. Kan li fer sa krwizad la, apre sa zenn 40 zour la, bann dimoun konverti par milie par nwit, par nwit. Alor, ena enn pwisans extraordiner dan zenn kan nou vreman imilie nou lekor, nou al devan Bondie, nou prezant sa kouma enn sakrifis vivan. Enn zenn, li vreman enn sakrifis vivan ki nou pe fer. Me eski tou zenn pler a Die? Non. Tou zenn pa pler a Die. Si nou get bann sakrifis ki ena dan Labib, hein, si nou get Kain e Abel, kouma mo dir zot, enn zenn, li kouma enn sakrifis. Li pa zis enn sakrifis, li enn fason loue Bondie avek nou lekor, avek nou lam, me li kouma dir enn sakrifis, parski nou pe sakrifie manze pou enn peryod letan. Alor, si nou get dan Labib, a Kain e Abel, zot sakrifis, Bondie ti reject enn ladan e ti aksepte enn. Alor, pa tou zenn ki Bondie pran plezir. Mo konsey tou dimoun ki pe al fer enn zenn, avan zot fer zot zenn, zot lir Ezai 58 konpletman. Tit sa bann verse la apel Le vrai jeûne. Sa verse la, vremem, kan Bondie ti revel mwa alepok, mo ti pe fer enn zenn kelke zane de sela. Bondie dir mwa al lir Ezai sapit 58. Li ti vreman enn reprimand pou mwa. Li ti enn parol de koreksion alepok. Li dir mwa al lir Ezai 58 pou to konpran kouma bizin zene. E la, se sa ki mo anvi diskite avek zot zordi, partaze avek zot. Si zot get ki Ezai 58 pe dir, le profet Ezai annonce à mon peuple, kouma enn lavwa enn tronpet, anons zot zordi pou reprimand zot, pou koriz zot. Li dir koumsa, koumsa ki zot pe fer bann zenn, zot pe apros zot de mwa, zot pe dir, Leternel, to pa pe trouve nou pe zene? Kifer to pa pe trouv nou zenn? Segner, kifer to pa pe reponn nou? Li dir koumsa ki zot apel zene, zot livre zot a zot bann pese, zot dispit zot, zot lager, zot tap dimoun, zot bat dimoun, zot pa donn bann pov manze, zot pa'nn imilie zot devan mwa, zot pa'nn vinn priye, zot ena bann, zot gran nwar, zot orgeye, zot ena lasenn mesanste lor zot, zot bat bann dimoun ki deza dan tristes, zot fer zot dibien, zot pa donn zot manze, sa bann dimoun la, zot fer dominer. Li dir koumsa, retourn zot, repanti, lerla mo pou pran plezir zot zenn. Setadir, seki nou pe konpran avek Ezai 58, pa tou zenn ki Bondie pran plezir. Kan nou pe zene, li koumadir noumem nou bann sakrifikater. Dan Labib dir koumsa, dan Lapokalips, sapit 1, verse 6, li dir, Bondie, kan li'nn donn so lavi lor lakrwa, li'nn fer nou enn rwayom bann sakrifikater. Setadir, mwa avek ou, tou dimoun bann sakrifikater. Ki zot rol, sa bann sakrifikater? Zot amenn bann sakrifis devan Bondie pou Bondie pran plezir. Romin 12, sapit 6 dir, nou ofer nou lekor kouma enn sakrifis. Dan Zoel sapit 2, verse 12, Bondie dir koumsa, revinn ver mwa avek zot leker, avek zot zenn, avek bann pler e bann lamantasion. Bann pler avek bann siplikasion. Kouma nou pe fer nou zenn zordi? Eski nou pe kontan, kontan, nou pe manz nou manze vezetarien, nou set kari, nou dir, "Ah, ena zasar zordi." Eski nou pe pran plezir dan sa manze la? Eski zot pe enjoy sa zenn la? Se pa sa ki Bondie dir. Bondie dir, "Vinn ver mwa avek bann pler, bann siplikasion, zot lezenou anba." Si nou pe kontan pou manz nou set kari, pena okenn problem ek setarien. Manz, tou manze vezetarien si to anvi manze, pena okenn problem ek sa. Se leker la ki pe gete, parski Bondie pe get o ker. Eski zot pe met bann manze, kouma Daniel dir, mo pa'nn met okenn manze ki fer plezir mo labous kot mo labous. Eski nou si nou pe fer sa kan nou pe zene? Se sa ki Bondie pe gete. Aster, kan nou pe zene, ou pa kapav, kan ou fini zenn la, ankor parey. Nanye pa'nn sanze. Eski ou montagn inn bouze, inn zet li dan lamer, kouma Labib dir, ot-twa de la, zet-twa dan lamer? Eski ou'nn gagn enn semin ouver, enn semin ki depi lontan ferme? Eski ou zanfan ki ti dan enn leta pa bon inn sanze? Eski repons ki ou pe demann Bondie inn sanze? Oubien eski ou'nn priye de trwa reket, apre lerla, nou kontigne lavi? Zenn, se enn sakrifis ki nou pe fer dan nou lekor. Li demann nou letan, lenerzi, dispozision, parski laser li feb, li, Labib dir. Eski li'nn prodwir rezilta ki bizin? Sa ki nou bizin gete. Sa ki nou bizin kesione. Kisannla ki'nn zene dan Labib? Les nou gete. Ena Ana ti zene dan Labib pou li kapav ena enn zanfan. Ena boukou dimoun fer sa zenn la zordi zour e zot reisi gagn zot zanfan, glwar a Die. Ena Zezi ti zene dan Matie sapit 4, verse 1 a premie, avan li swazir so 12 apot. Get bien la, si Zezi kouma le Fils de Dieu, li bizin zene pou li swazir so bann apot, nou, kifer nou pe al aste lakaz san ki nou zene? Kifer nou pe al aste loto? Kifer nou pe al aste portab? Kifer nou pe marye san zene? Kifer nou pe pran bann gran, gran desizion san ki nou zene? Lexanp, li vinn de nou Sover. Zezi mem ti zene. Ena Moiz ti zene. Kan li ti al lor montagn avan li gagn le 10 komannman, se ti enn zafer extra inportan sa, le 10 komannman. Moiz ti zene e pandan 40 zour, Bondie ti soutenir li pandan 40 zour lor montagn. Ester, larenn Ester ti zene, Ester sapit 4, verse 16, avan li al koze ek so mari, parski li kone se enn desizion extra inportan pou lepep, lerwa desid pou touy tou bann Zwif. Li pa'nn zis ale koumsa mem, li'nn fer lepep Zwif zene ansam ek li pandan 3 zour. Eski nou pe fer bann zafer koumsa nou osi? Avan nou al koze ek enn patron, avan nou al koze ek enn dimoun inportan, enn minis, enn CEO, vreman enn bos inportan, pran enn desizion inportan, eski nou pe al koze koumsa, nou pe dir, "Segner, met parol dan mo labous," apre nou pe ale? Ena dimoun sa si pa fer. Les nou arete, nou get kouma Labib fer bann zafer e nou pran lexanp. Boukou dimoun panse, "Ah, sa Lansien Testaman sa." Eski zot kone ki Moiz ki'nn ekrir Labib? O komansman, Zenez, Exod, se Moiz ki'nn ekrir, inspire di Sintespri. Kapav enn 6000 an de sela, ka mwins, ka plis. Si Bondie kapav pran swin de so Labib, de so parol ki zame pa sanze, ki zame pa pase, depi 6000 an, pou ki nou gagn sa Labib la dan nou lame zordi, eski ou panse li pou dir ou pa lir Lansien Testaman? Li pa inportan? Zordi, si ou anvi lir lor lasazes, ou lir dan Proverb. Ou anvi lir tou bann batay, bann konba ki ou bizin fer dan lespri, ou lir Som. Ou anvi lir Labib bien klasifie, kouma ki ou bizin, ki kalite sazes ou bizin, ki kalite lekipman ki ou bizin. Ou lir bann verse e bann liv spesifik dan Labib. Se poukwa zordi, kan nou pe gete kouma nou pe zene, kifer nou bizin zene, kouma nou zene pou gagn rezilta, nou bizin get Labib la ki dir lor la. Alor, nou ena David ti zene, kan li ti repanti devan Bondie, parski li'nn pese, so premie-ne, so premie zanfan avek Betsheba ti mor, li ti zene kouma enn repantans, parski li vreman, vreman regrete bann zafer, so pese. Nou ena dan le liv de Jonas, sapit 3, verse 5, kan Jonas inn al fer lepep Niniv repanti, bannla ti zene pou inplor Bondie pa detrir zot. Bann dimoun dan Niniv ti zene pou dir Bondie, sanz to desizion, batwi nou, nou repanti. Dan le liv de Ezra, mo apel sa an franse Esdras. Bon, an angle li Ezra. Pou ki bannla travers dan dezer pou re-al dan Betleem, zot ti demann proteksion parski ena enn ta vwayou, enn ta bandi dan dezer. Alor, mo'nn bliye ki sa om de Die la sa, me mo met sa lao la. Me dan Ezra, sapit 8, zot ti zene, tou dimoun ti zene pou zot kapav travers sa dezer la safely. Ena Daniel ti zene. Daniel se enn de mo bann liv prefere, akoz sa, kouma dir sa, mo dir Daniel, parski telman mo kontan Daniel. Alor, Daniel ti zene pandan 21 zour parski li'nn gagn enn rev ki li anvi gagn pli boukou explikasion lor la, li anvi gagn lasazes de Die lor la, ki Bondie pe dir. Ena boukou fwa Bondie donn mwa bann rev ki konplike. Mo gagn rev 1, epizod 1, epizod 2, epizod 3, epizod 4. Tou bann rev la relie, me mo pa konpran ki li pe dir. Si ou pa konpran ou rev, sak fwa ou pe gagn mem rev, se ki ou pankor konpran so meaning, ou kapav al dan enn zenn, parey kouma Daniel ti fer. Alor, enn zour mo ti pe zene avek nou legliz isi, an Ekos. Nou ti pe fer enn zenn 3 semenn. Alor mwa, mo ti pran desizion pou fer enn zenn Daniel. Inn ariv enn, mo'nn met tou mo bann reket, mo pe priye lor la sak zour. Enn zour mo reve ena bann anz pe lager dan lesiel avek bann lezot kreatir. Mo pa'nn tro konpran. Deziem zour mo rereve, Lesintespri pe dir mwa dan mo rev, to bizin deblok to anz, li anprizone. Mo pa'nn konpran, fode dan lazourne enn dimoun inn mansionn Daniel. Lerla mo'nn al konpran ki mo pe fer zenn Daniel, e dan Labib, kan Daniel ti fer so zenn, si zot rapel bien, Daniel sapit 10, verse 2. Enn anz Bondie ti avoye pou donn Daniel so repons, me sa anz la ti et anprizone par lerwa de Pers, e lanz Michael, kouma apel sa an franse, Michel, lanz Michael inn bizin vini pou liber sa anz la pou Daniel gagn so repons. E Bondie dir li, premie zour to'nn priye mem, mo'nn fini avoy sa repons la, me ti bloke. Alor, parfwa nou fer bann zenn pou gagn bann repons, me nou pa gagn repons e nou panse zenn la pa'nn marse, nou panse Bondie pa'nn koze. Li inportan ki kan ou fer enn zenn, nou pa'nn gagn repons, Bondie kontan li ki nou poz li bann kestion, li kontan ki nou vinn ver li pou bann repons. Si ou pa'nn gagn ou repons, li posib ki ou bizin al dan konba pou delie ou anz dan lespiritiel. Se seki Bondie inn revel mwa dan sa zenn ki mo ti fer la. Ki pa zis Daniel ki ena bann anz ki Bondie avoye pou donn mesaz ki bloke dan lespiritiel. Sa Lansien Testaman la, li bann temwagnaz sa. Li pa zis bann zistwar sa. Li bann temwagnaz pou ankouraz ou lor ou lamars, pou montre ou ki zafer posib, ki zafer pa posib. Ki anz, li kapav et bloke dan lespiritiel, parski bann anz zot konbat pou nou. Ena anz proteksion ki protez nou, ena anz konba, ena anz gerie, ena anz pou prosperite, ena anz pou bann travay kreatif. Alor, les nou revinn a Ezai 58. Li dir nou ki pa vre, ki pa enn vre zenn. Ezai sapit 1er, verse 11 a 18 osi dir koumsa, kan vous multipliez, kan zot pe miltipliye zot lapriyer, mo pa pe ekout zot. Parski zot lame sal e plin disan. Li bien, bien inportan sa. Ou kapav pe priye, pe sante, pe worship, me Bondie pa pe pran plezir e li pa pe ekoute. Ena plas dan Labib dir, mo ferm mo zorey, mo retir mwa, dir mo pa kas latet ek zot bann fet, mo pa interes mwa a zot bann lofrann, a zot bann sakrifis, parski zot leker sal. Zot leker pa avek mwa. Alor, li bien inportan ki nou pa fer bann zafer dan bann routinn, ki nou lekor li kouma enn sakrifis devan Bondie. E Ezai 58, li osi dir nou ki kalite zenn ki Bondie pran plezir. Li dir koumsa, enn zenn ki ranpli dimilite, zot pe servi lezot, zot pe ed lezot dan lebezwin. Si li pa konsern kas, avek led, avek bann servis ki zot pe rann lezot, zot pe fer bann don, zot pe fer bann kado, bann prezan. Sak fwa, depi ki mo'nn konpran sa sekre zenn la, dapre Ezai sapit 58, mo fer mwa enn devwar pou fer enn don kan mo zene. E parfwa, mo pe ankor pe panse ki sa zenn, ki sa don la mo pou fer kot sa, Bondie montre mwa li dan enn rev, li dir mwa, "Fer enn don isi, fer enn don laba." Ki zafer ki fer li plezir? Si ou madam, ou enn mari azordi, ou madam dir ou koumsa, li kontan tel fler oubien tel zafer, eski ou pou fer lekontrer, ou pou aste enn lot zafer ki ou kontan, ou pou amene ou, kanmem madam la pa pran plezir? Ou pou aste seki madam la kontan, seki madam la inn demande. Mo pe servi sa lexanp la pou ou relasion avek Bondie. Kan Bondie dir ou ki zafer ki fer li plezir, ou pa pou al rod gos adrwat, ou fer seki fer li plezir. Parski nou pa pe servi Bondie zis pou gagn bann kiksoz avek li, right? Nou pa pe vinn legliz, marse dan nou lavi kretien zis pou nou gagn don, oubien zis pou nou beni, zis pou nou prospere. Bondie kapav sift through tou sa bann manti la, li. Li trouv direk ki ou pe panse dan ou panse, dan ou leker. Alor, pa lapenn pou fer sanblan. Nou pe swiv Bondie parski nou anvi pler Bondie. Alor, seki li'nn demande, samem nou pe donn li. Li dir ou fer don. Sa ki fer mwa plezir, to fer don kan to pe zene, dan le liv d'Ezai, li dir sa. Li dir reponn seki dan lebezwin, pourvwar linz bann dimoun ki pena linz, ki touni, met linz lor zot, bann sanzabri, donn zot labri, donn zot manze. Kan to fer tousala, dan Ezai 58 dir, kan to fer tou sa bann zafer la, lerla to pou gagn to gerizon, to pou gagn lazistis, to pou apel mwa to Bondie e mo pou reponn twa. To pou rapel mwa to Bondie e mo dir, "Vwala, je suis là." Priye pou bann lam ki dezespere, ki dan leteneb, lerla to lavi pou koumadir enn oasis ver. Bann dimoun pou apel twa dimoun ki'nn ranpli bres dan bann relasion dan to lavi. To lavi pou vinn a lalimier, li pa pou enn teneb. Mo konsey tou dimoun lir Ezai 58 konpletman avan zot fer enn zenn, pou Bondie eklersi zot vreman ki li pe rode dan sa zenn la. Ena osi Ezai sapit 1er verse 11 a 18, li redir mem zafer, li dir, "Quand vous multipliez les prières, je n'écoute pas, parski zot lame sal, plin de san." Ena Zakari osi, si mo pa tronpe. Zakari sapit 7, verse 5. Sa osi, li dir mem zafer atraver leprofet Zakari. Li dir, "Sa kalite zenn la, mo pa bizin mwa. Mo pe rod enn tip de zenn, vwala, zot pa kone kouma zene, si zot pa kone, mo montre zot ki mo le." Eski ou pa kontan enn Bondie ki koumsa? Li pa les ou devine li, li dir ou exakteman ki kalite li pe rode. Kouma li anvi et eme Bondie la, li pe dir ou. Ou pa bizin devine. Sa ki nou pe rode, koumsa ki nou bizin fer nou zenn. Aster, kan ou'nn fini konpran kouma ou le zene, ki kalite tip de zenn ou anvi fer, ena boukou fwa, mo ti pe ale dan mo lavi normal, Bondie dir mwa, "Stop, sa semenn la to zene." Li dir mwa ki kalite zenn pou fer. Li dir mwa, "Zenn vezetarien sa semenn la, enn semenn." Mo dir, "Segner, sa semenn la mo bizin al an vakans. Sa semenn la mo bizin al dine kot enn dimoun vandredi. Kouma mo pou fer enn zenn?" Mo ti pe koz sa avek mo mari e li dir mwa koumsa, "Si Bondie dir twa sa, be to bizin kit tou zafer fer li." Alor, par lobeisans, mo fer li parski Bondie inn dir fer. E ler fer levanter, apre sa enn semenn la, mo realize ki ti ena de desizion extra inportan ki mo ti bizin pran dan sa semenn ki mo'nn zene la, ki mo pa ti okouran pou arive. E Bondie inn anvi prepar mo postir. Inn prepar mo leker, inn prepar mo postir, inn prepar mwa bien pou ki kan mo pas dan sa bann desizion inportan pou pran la, kan mo pe kree bann zafer, mo vreman prepare an lespri e dan mo lekor, dan mo lam pou deal avek sa e pran bann bon desizion. Ena fwa Bondie pou fer sa. Ena enn fwa Bondie dir mwa koumsa, to papa pe zene sa semenn la, mo le to zene ansam ek li enn semenn. E la, li demann ou vreman de lobeisans. Ou pa kapav dir, non, mo pa kapav zene pou enn lot dimoun, mwa, li pa konsern mwa, ha, papa so zenn sa. Kan dir ou zene, li bien inportan ki ou obeir. Li kapav enn tes, zame ou kone. Bondie gete, eski to reponn, ouswa to fer to latet. Parski sak fwa kan ou obeir Bondie, ena bann rekonpans atase a sela. Li bien inportan ki nou bien striktire. Pou ki zafer nou pe fer sa zenn la? Eski nou ena bann pwin bien kler, oubien li vag? Eski nou pe fer sa parski nou anvi rapros nou de Bondie, nou anvi ena enn relasion pli pros? Eski nou pe zene pou enn zanfan, nou pe zene pou enn maryaz, pou enn travay? Mo rapel mo ti pe zene pou enn travay, il y a quelque temps, e Bondie montre mwa ki travay ki inn fini korek, to pou gagn li sa travay la, inn donn mwa bann konfirmasion dan enn vizion. Si mo pa ti zene, mo pa ti pou trouve ki volonte Bondie ete, kot li pe le mwa ale, parski sa revelasion la, li permet mwa al dan sir, pa dan flou. Alor, mo ankouraz dimoun ki zame pa'nn zene, oubien ki pa tro krwar dan zenn, oubien ki trouv sa enn zafer inpe lour, koumans tipti, demi zourne. Koumans tipti. Oubien 6 er a 6 er, pa manze. Oubien 6 er a 6 er, manz vezetarien, tou sort kalite variasion ki zot fer. Zenn e priyer ena extra boukou power ladan. Dimoun ki kone, kone. Alor, kan ou zene, ou kapav fer enn plan, enn striktir lor ki reket ou pe priye, kot sa ki ou pe anvi trouv sanzman. Mwa, mo kontan sa limaz la. Pou mwa, ena revelasion partou lao la. Kan ou pa trouv li selman parski ek ou lizie natirel, ou pa trouve. Me kan ou zene, ou pe priye, ou met zenou anba, li, koumadir, ou pe sote, ou pe gob sa revelasion la. Ou resote, ou gob sa revelasion la. Seki invizib la vinn vizib kan ou pe zene. Parski ou lespri inn vinn sharp, ou lespri inn vinn egize, inn vinn bien pli, li pa fer bann zafer dan flou, li bann zafer presi. Ou lespri vinn pli for ki ou lekor, ki ou mantal, ki ou lam. Alor sa, li bien inportan pou zene, parski kan ou pe met sa lekor la, dont sa lekor la, krisifie laser, li permet ou vinn pli for dan lespiritiel. Alor, met bann reket, priye lor sa bann zafer la e atann repons. Souvan defwa, seki mo fer dan bann peryod de zenn, mo pran mo karne, kot mo ekrir bann soz spiritiel, e mo priye e mo atann, ek mo plim, ek mo kaye. Mo atann, mo medite, mo pa pe sante, mo pa pe fer nanye, mo pe zis atann, mo pe atann ki Bondie pou dir. Ki to pe dir, Segner? Mo pe ekoute. Kouma Samuel dir, "Parle, Seigneur, ton serviteur écoute." Mo ekoute. Si ou panse ou pa tann nanye, ou pa pe tann nanye, pa give up. Kontigne. Tou bann zafer spiritiel demann pratik. Mo rapel ti ena enn peryod de mo lavi kot mo ti anvi exers lafwa pli boukou. Mo swazir pou al marse pou priye kan ena lapli, pou mo kapav aret lapli par lafwa. E mo garson dir mwa, Lerla, lapli inn arete. Li pa inportan ki ou kone si lapli inn arete ou pa. Linportan, seki mo pe rod dir aster la, se ki ou pratike. Parski tou don, tou lafwa, ou bizin pratik. Mo pe exerse. Labib dir exerse le don. Alor, mo pe exers mo lafwa. Lapli, mo komann twa, to arete dan le nom de Jésus. Sa, se zis enn exanp, hein. Mo konn bann dimoun ki gramatin leve, ouver larmwar, dir, "Sintespri, ki linz to le mo mete zordi?" Se pa parski dimoun la enn kouyon, li pa konn deside, non. Se parski dimoun la, li pe exerse kouma li tande de Bondie. Li pe exerse ki kantite li kapav tann Bondie klerman. Akoz sa, li al devan so larmwar, li dir, "Sintespri, ki linz mo pe mete zordi?" Tou zafer ou bizin pratike, exerse, Labib dir. Alor, mo pran mo karne dan bann peryod zenn, mo ekoute, ki to pe dir, Segner? Ki mo pou ekrir? Ki to pe dir dan sa zenn la? E mo garanti zot, ena boukou, boukou sekre ki Bondie ki'nn revel mwa. Li dir dan so parol, Zeremi sapit 33, verse 3, "Invoque moi et mo pou montre twa bann sekre e les choses cachées." Parfwa bann soz kase la lor mwa, parfwa bann soz kase la pou lezot. Bondie pa enn Bondie ki fer palab li. Li revel mwa bann zafer, li pa gaspiy bann mo pou ki mo kapav priye pou lezot. Parfwa mo tann bann konversasion personel ki'nn deroule ant misie e madam, e kan mo telefone sa bann dimoun la, Bondie dir wi, dimoun la dir wi, nou ti ena sa konversasion la. Kifer Bondie inn permet mwa tann sa pou mo priye? Mo pa neseser galoupe pran telefonn, al dir dimoun, "E, pe ariv twa vremem sa? Vremem pe ariv twa zafer la?" Koumadir mo anvi konn so zafer. Non, Bondie pe revel mwa pou mo priye pou li. Mo pa neseser konn tou zafer mwa. Mo neseser selman kan Bondie inn revel mwa, priye pou sa dimoun la. Alor, tou kiksoz bizin pratik. An angle, ena enn dikton ki dir, "Practice makes perfect." Nou bizin pratik ekout Bondie. Mo revinn a mo pwin. Mo ti pe dir, kan nou zene, li inportan ki nou medit lor laparol, parski se koumsa ki lespri la pe nouri, lam la pe nouri. Li inportan ki nou lir laparol, nou ekout laparol, nou medit lor la. Parski si nou pa pe donn nou lekor manze, nou lam bizin nouri li. Alor nou ekoute. Dan le liv de Zenez, dan le liv de Zenez, sapit 15, verse 11, kan Abraam ti amenn tou, Bondie ti dir li fer enn sakrifis, ti koup bann zanimo an amwatie. Zot kapav dir li enn pasaz tre interesan. Se la kot Bondie revel Abraam ki so zenerasion pou pli nonbre ki bann zetwal dan lesiel. Alor, Bondie, avan dir li sa, ti dir li amenn bann zanimo pou fer enn sakrifis. E la, Bondie donn li enn somey profon. E lerla, li rev seki Bondie pou revel li bann soz kase dan so fitir. Alor, boukou defwa, kan mo pe priye, pandan bann zenn e priyer, mo pe ekrir, mo pe priye, mo gagn somey, mo rev enn bann zafer ki Bondie pe dir mwa, bann instriksion pou lefitir. Alor, li tre inportan, kan ou pe zene, ou gete ki ou pe reve e ou not tou. Parski Bondie pe koze, li pa posib ki li pa koze. Parski nou so zanfan, li met enn lespri an nou pou li kominike, alor li pe koze swa dan bann sonz, bann rev, swa dan bann predikasion koumsa, bann partaz, swa avek bann om de Die dan legliz, li pe koze selman. Ou bizin trouve ki metod li'nn swazir pou koz avek ou. Aster kan nou pe zene, mo'nn dir nou bizin ekoute ki nou pe tande, ki Bondie pe dir dan zenn la. Lot zafer ki nou bizin fer, se konbat dan lespiritiel, parski, piski lezenn li enn zarm extra pwisan, lediab pa pou le ki nou ena sa zarm pwisan la. Alor, li pou avoy tantasion, get dan Zezi dan ledezer, kan li ti zene 40 zour, lediab ti vinn tant li. Alor, nou bizin prepare a sela. Nou bizin kone ki tantasion la pou vini, ou pou gagn tantasion avek ou laser, pou get bann zafer ki ou pa anvi, ki ou pa sipoze gete, ou pou gagn tantasion pou manz enn bann zafer. Zafer la ti devan ou toulezour, ti pe trouv zafer la, ou pa ti anvi manze, me kan ou zene, ou anvi manze, ou gagn bann tantasion. Lediab pou avoy bann dimoun pou gat ou zenn, li pou avoy bann dimoun ki pou vinn lager avek ou, ki pou dir ou zenn pa inportan, li pena okenn valer devan Bondie. Bann dimoun vinn pwint ou ledwa, bann dimoun pou rod lager avek ou. E kan ou zene, ou pa pe donn ou lekor manze, ou lekor pe proteste, pe dir, "Donn mwa manze." Ou lekor vinn kolere, ou lekor vinn irite, parski ou pa pe donn li manze. Li feb. Alor, pou ena tantasion, tou sort kalite tantasion, ou bizin pre pou sa. Ki Zezi ti fer kan li ti gagn bann lediab ti koz tou sort kalite koze? Li dir, "Il est écrit." Ou si ou bizin konn dir sa. Labib dir, Labib dir. Li inportan ki ou reprann dimoun, oumem avek laparol. Kouma David dir, li dir, "Oh mon âme," li komann so lam, li dir, "Mon âme, bénis l'Éternel, kifer to dezespere, mon âme, loue l'Éternel." Li komann so lam pou loue Bondie. Nou si nou bizin konn fer sa dan bann moman de febles dan nou lekor, kan nou pe zene, ki nou lekor feb. Nou bizin konn servi laparol kouma Pol dir, kan mo for, kan mo feb, lamem mo for. Que les faibles disent, "Je suis fort." Alor, lezot zafer ankor, kan ou zene, mo ti koz listwar Abraam taler la dan Zenez sapit 15, verse 11. Li dir koumsa, kan linn fini met sa bann sakrifis zanimo la devan lotel, bann zwazo de prwa inn vinn rod manz sa bann sakrifis ki linn mete pou Bondie la. Bann zwazo de prwa, bann votour, tousala. Bann votour la, si nou retranslate sa pou lemonn aktiel, sa bann votour la, li reprezant bann demon, bann latak spiritiel. Kan Abraam inn dres so sakrifis, kan nou, nou dres nou zenn, nou pe priye, nou pe zene, pou ena bann votour ki pou vini. Zot bizin atann zot de sa. Zot pa panse koumadir, li enn koutim sa, mo karem la, apre lerla mo pou kontigne mo lavi normal, mo pou manz normal. Li pa koumsa, ou gagn tou sort kalite atak. Ou bizin pre pou lager kont sa bann zwazo de prwa la. E Abraam inn leve, inn pous bann zwazo la. Apre, Bondie inn donn li enn somey profon e Bondie inn donn li bann instriksion e bann promes pou so fitir dan sa rev la. Daniel, kan li ti pe zene, linn dormi, linn fer bann rev li si. Bondie inn redonn li bann instriksion pou lefitir. Alor, mo ankouraz zot zordi, kan zot pe zene, gete ki Ezai 58 dir lor zenn, ki bizin fer, ki pa bizin fer. Gete ki Zakari 7 dir, kouma bizin fer zenn. E gete ki Bondie pe dir kan ou pe zene. Eski ou ena enn bi, kouma Anna ti pe zenn pou zanfan, lepep Niniv ti pe zenn pou repantans, David ti pe zenn pou repantans? Eski ou ena enn bi, oubien li zis enn karem? Bizin enn bi. Eski ou'nn sort dan zenn la, parey kouma ou ti rant dan zenn la, nanye pa'nn bouze, nanye pa arive? Ou bizin question oumem, poz bann kestion, kifer nanye pa'nn bouze, Segner? Kot mo'nn fote? Mo pa pe fer kouma bann minis dan Moris la, kouma, kot mo'nn fote, me mo pe dir zot, se enn kestion ki nou bizin poz nou pou nou kapav gagn rezilta ki nou pe rode. Nou pa kapav pil anplas, fer bann zenn ki pa pe prodwir nanye. Les nou rann noumem pli for. Les nou fer lesoz kom il se doit, pou nou gagn rezilta, pou nou avanse, pou nou vinn pli pre ek sa Bondie la. Parski Bondie pe anvi nou grandi, li dir, otrefwa zot ti pe bwar dile, aster zot ena nouritir fort, zot ena laviann pou manze. Li inportan ki nou grandi. Bon, mo les sa lor zot leker. Mo espere ki sa nouritir la, li'nn fer zot dibien. E si sa inn vreman ed zot zordi dan zot lamars, comment, avoy sa enn dimoun ki zot panse pou interese konn lor zenn. E share li, e subscribe, e ki Bondie li beni zot. Les nou priye avan nou ale. Segner Die, mo priye twa pou sa dimoun ki pe ekout nou zordi la. Mersi Segner pou to parol ki'nn instrir nou, ki'nn montre nou kouma nou bizin viv. Segner, mo priye ki sa dimoun ki pe ekoute la, so lespri li vreman aligne avek to Lespri Sin, to lespri de sazes e de konesans e de verite, li penetre lespri sa dimoun ki pe ekoute zordi la. Li ranim so leker, li ramenn sa dimoun la ver twa, Segner. Sintespri, to'nn dir tomem to nou gran kamarad e to osi enn personn ki ansegn nou. Ansegn nou, Sintespri. Montre nou ankor kouma pou viv nou lavi selon to parol. Segner, ki tou seki nou fer donn twa laglwar. Dan le nom de Zezi nou priye. Amen. E mo dir zot orevwar e a plis.